si Andri kan. Tidak manasai tadi tu, elo aku kan langsung diajak di macam kaduo tadi lagi empor ini. Kemana tu? Betul, terkenal eh. Selain Castrol lah yang Danton pakai apa yang. Apa lagi Danton? Hah? Iya, ada PN apa? Ah, apo Danton ko selain Castrol tu? Ndak ado Castrol. Castrol tadi. Iya. Castrol biru yang warna hijau tu. Biru? Bukan, botolnya botol hijau, bandai. Abu-abu. Ai, abu-abu. Ya. Botol hijau lah. Botol hijau Shell ya? Ndak apo lah, Danton. Ado Castrol yang maha, cuma yang A34, A3 lah. Ndak ado itu doh kan, Castrol biaso. Ndak awak ka, apo, mantes-tes oli, oli-oli botak lain yang dia jago tu. Tangah bali botol review nak, macam dah pokok acok bali nyo. Itu mahal kan. Ayo, ado bali oli apo dah, yang apo tu, anu, Daihatsu. Daihatsu lah, iyo bali. Wah, bali paket paling 3 minggu, agak murah. 155 tu, seratus bara gitu. Agak murah jadinyo bali tigo kan. Daihatsu. Ini kan itu tu. Apo suruah bali tanah? Ado Wolf. Oli Belgia ni mirip jo, apo namonyo, Epiphone tu letak urang. Karena awak kan teknik ya. Kalau Danton kan ado tabuangnyo kan, basah kan. Ya. Kalau awak, pas setelan basah tu ado Danton bagian kan. Aponyo? Maksudnyo dalam tabuang, dalam tabuang tu, maksudnyo setiap dalam tangki. Apo tu? Ado je, Bang. Ado Ninja. Kadang ado je sebagian. Setelan basah. Setelan basah ado je. Setelan basah, iyo. Bilo pergi jauah kadang, air lo pergi jauah urang, eh. Kalau Ninja kan ado tu. Ninja King. Pergi jauah Ninja. Ndak, awak Vespa, awak Vespa. Oh, Vespa. Vespa. Awak premik kan. Ini kan viral lah pokok dah. Cipruk, Ariel, Ariel iklannyo. Oli Inggris kan. Oh, gitu. Awak minek kembali kan. Kotak lah, bakaran oli kan. Aduh, aduh, King bubuhan kan. Gua lah dikejar dia dapet. Mak tahu. Jadi, 2006 tu sebetulnya. 2006 lah. Oh, tinggi ya. Ya. Bentar. Aduh, oh, tinggi. Hah? 2006 tu lah ini. Itu yang maksudnya kepala tu lubang. Jadi, cuma kali ya. Oh, ndak ado kilo. Ndak, ndak. Kalau kung lah pakai nak tu hari. Ndak ado lah. Oh, ya, nak sayang. Oh, oh. Ini Daud ya. Ini dutak Daud, boleh motor trail lah. Ndak ado, lah jualnyo. Motor trail nak main lah, dah. Nak main. Kawan je dari dulu lah, ya. Bisa? Dari dulu tu kan main-main motor kayak gitu. Oh, betul. Itu je. Kelabah. Kelabah, kelabah. X-Max, ya. Patang urang touring ka mano tadi je dah. Ado touring ka pulau urang, mano? Ka X-Max lah. Iya, X-Max. Yang si Ah, iya, iya, ado nomor Sekda Payakumbuh, Payakumbuh banyak tu. Urang di Pemda sih, urang nampak. Ado kawan enam lah. Iya. Pak Sekda, ado udah tu Kadis, ado Kadis, urang Dishub. Kalau lah pai urang-urang tu jadi tadi apa tadi? Bayang mandi nah. Iya, iya, iya. Sama juga terus benda lah. Ah, ya, ya, ya. Nah, pensiunan apa lah. Ya, ya. Nah, sementara ni langsung semua pensiun sudah lah. Langsung Kadis dulu lah. Ada yang komandan dulu aja, ya. Nah, itu yang kurang ajar. Bagi awak yang ketek-ketek tu ado kan. Ado, ado yang baik. Iya, iya, iya. Wah, patang lah, kayaknya tu mah. Udah Peri dah, sudah kenal dah Peri, tidak beliau lagi ketemu wajah. Peri. Ya, tapi ya, malam ni sama je. Sama je. Kita kami kasih lokek. Di Nmax lah. Iya, dibawanya Nmax di malam ni, tak tahu Nmax ya, Nmax plat merah. Nmax Susan. Ya, tapi di bidang ya, di Susan, ya. Ndak, yo, kabit, di bidang. Kabit punyo, si apo, bidang. Bidang kudo api tu. Oh, bidang. Itu, tanggal lalu ada Peri tu, Nmax kan. Jadi, ada Nmax putiahnyo. Iya. Ada dak pet, dulu aku kenal tu dah. Oh, Nmax rasa-rasa apa? Iya, itu dah. Iya, pasang si Sepil. Iya, di lain kan. Iya, di situ. Iya, masih situ ya, dah? Masih situ nya. Situ dah. Dia tinggi kan? Dia tinggi itu lah, sebut je dah tu. Dia kenal. Dia beri. Oke, bokal lah, dapur lah, lah. Situ ka. Mana ka Pitbuah. Tadi Halaban. Halaban tu tibo di Lintau kan. Lintau Tanjuang Palu. Nah, baru tibo di Muaro Silunto. Oke, pulang lah Salunto lah. Oh, pulang lah Salunto. Lah Salunto, ya. Itu mandi yang ni alam. Yang ni. Terus pulang lah. Pulang mandi yang ni. Oh, Salunto berarti Lah, Solok tu satu. Ndak, yang ni dia apa dah? Padang Gantiang. Dah. Oh. Ya, Solok mah. Oh, lah Sangka pulang. Ya, lah Sangka. Salunto, Sangka. Oh. Kalau Sijunjuang, ndak ada Salunto, kalau di Palangka Buat tadi, ya. Kenal tu, ada pi jauah mana tu. Dah awak bawa cik Bang Sidi, kan, Bang Sidi di rumah Bang Ramli tu. Oh. Pasaman jauah. 370 kiloan ado dulu tu. Lalu Pasaman Panti tu dah. Lewat Rimbo Gadang tu kami malam lah. Pasaman. Pasaman kan ka Panti, ada dari siko, dari siko Papua Panti. Di Panti tu dah, ado sekitar hampir 10 kilo, so ado tu. Rimbo Gadang lah dia. Ah, ya, tibo di Barat. Lalu malam dah, dah ado urang. Simpang Ampek. Ah, ya, tibo Simpang Ampek tu kan. Di Simpang Ampek tu, Simpang Tigo kami istirahat tu, malam kami. Di Bang Ibul tu. Petang baranam. Baranam urang tu, ya? Yang petang, ya. Waktu pergi Bang Ibul tu baranam lo, ndak salah. Baranam. Itu pergi lo, ndak? Lai, yang petang ndak pergi dah. Petang dah, rapek. Pulang lah jam 2. Rapek ditunda, nyampe nyo pulang jam 2 je. Ini kan ka pagi mah. Sabalumnyo lai kami pai ka apo lo dah. Ka Pagadih ko dah. Oh, Pagadih. Tempuah. Ah, Tempuah. Kalua di Sumiki, pindah ka tampek Bang Sidi, ya. Iyo, Bang Namong. Jadi, itu dah. Ah, tu lai dakek, ya, trip 90 kilo tu. Tapi lumayan menantang lah medannyo, naiak dah. Tapi kalau dia naik, itu. Kereta dia bagai-bagai, ya. Wah, iyo nonton. Rasa didengar ado di Klaim hari ini. Kan kamu menyesuaikan. Per, ini tadi ya? Iya. Bukan itu awak, ado kawan yang waktu ini ndak tahu lah. Lah ado pambakaran ya. Oh, pokoknyo hari itu Kamel. Nah, aku Saya yang pegawai, Lukman, rokok ampek, pahitnyo. Pak Kaban masih ini lah, itu. Ah, ini 70 ribuan, ya. Memang bayaran lah, sehari pun kadang ni kan 50 ribu, Iya, iya. Di rokok lah, 32, 32. Dia pun minum pagi, ya. Ais tea, 10 ribu, bilang gilo aja. Ya, ada 77 ribu. Itu. Caliak tu, Bang. Saparuah ari tu, waktu jam 1 tu, waktu istirahat tu, duduak di tikar. Kopi talatak kan di siko, 10 aku makan tu. Rancang besok, 10. Ngeri ko. Wah, ni nah, besok Sabtu. Patang tu awak rencana ka pai Sabtu dah. Ka lapang dah. Oh, malam lah tanyo urang ni, tu pagi awak. Ado isi kan. Wah, emang pagi tu naik di dah jam 9-an di dah di rumah. Jadi ka lapang deh, Bang, awak sadang naik pulun ni. Iya, mungkin. Ari potonnyo kan, kawan Andi ado kan, si Willy. Oh, iya. Si Willy tu cewek-cewek yang murah dia. Kebetulan di rumah Andi. Iya, Cok. Ndak cucok doh. Ado pacar tu anak kuliah lah. Si Zaki. Zaki, ya. Ah, iya, iya, tabayang lah awaknyo mana. Rancak. Rancak mainnyo. Si Willy bilang memang si Willy. Iya, rancak. Iya. Cucok aja. Ah, besok rencana, awak ka nebeng nonton ni. Ado kawan awak pandai main lah. Awak taragak main juo kan. Nyo ndak alun pernah kawan awak ka lapangan, tetap kawan-kawanan yang Sabtu bisuak aja. Nah, di. Si Kodek namo, waktu sekolah, nyo paling hebat badminton lah. Tapi kini ndak tahu lah deh. Dek lah, bakeluarga kan. Ado nyo tembak. Sasa-sasanya tahu, ah. Dek ngacik isok nonton di Cibuak 8.30 kan, ado partai di bawah dia. Ah, kawannya cucok tu kan. Ah, Edo, Edo ado juo ka lapangan, lain. Fuzi dah, lain. Oh, iya? Lain, oh lah. Sabtu patang ndak tibo lah. Besok tibo. Waktu isuak lah nonton, ado Cik Daben, isuak urang punyo ado preman tu je. Oh, patang tu lah dia ajak urang pergi, awak sadang di pakan. Urang tu ado sparring urang preman lah. Tak apolah main Super Bowl. Oh, yang urang. Yo. Dia preman dia, oh, pai-pai se. Dia cubo sih nanti dia. Presiden tu lah. Hah? Presiden tu. Jauh ke sana. Oh, situ. Oh, lupo. Oh. Urang tu pi di Padang, ceknyo nak. Ni ka Padang. Kudian nyo tahu kawanyo main, ni urang ko Jumat, Jumat lah. Kok awak sadang libur panjang lah, awak kamari, ya. Wah, nyo urang ko ka Padang, salah tu. Ini sore urang tu. Iya. Ada gombang, ya, ya. Iya. Bara tu? Oh. Udah dulu lah. Oh. Iya, iya. Oh, mana beli? Malah sebelum jadi kadis tu, ada pun pindah ke sana. Pindah, pindah. Keluar. Itu yang ndak belok, ndak belok. Sabalum tu tadi pernah kontrol dulu lah. Ndak ada. Lah, bisi yang anu kan. Kan dasar kesehatan. Cuman itu keuangan sih banyak. Waktu di Mentawai itu keuangan kan? Iyo. Itu fungsionalnya hilang kan selama itu kan? Awak minta. Akun sih mana? Ya. Kalau udah ujian fungsional apa kan? Oh. Ujian lalu. Banyak juga, ya. Oh. Tapi itu dah habis fungsional. Oh, dah. Ini 3D. 3D kan? Ya. Kan bisa tu, 3D mudah.